Assalamu alaykum, mehterem qere başla. Körüwatyqanngla, istan sizimizning hattelik muhim xabarlar sayibsi. Mezgir saytimizda mush bir hat jarayandib berilgen muhim xabarlarimizni aslitib o'tmakchimiz. Men jema. Mengil chikhra. 30-ni chanı Rabiya Qadir xanım bashligidiken dunyo Uyg'ur quriltiye vakillar umigine Shvitsiya parlamentida suhbatdi boldi. Vakillar parlamentida qurilgan Shvitsiya parlamenti Uyg'ur do'stlik korpisi qilgan. Сөхбәтә бу корпоның мәшһурларыдан бер булган Мәхмәт Каплан әфенде дуслык корпусы эшләгән хезмәтләрен таныштырды. Рабия Кадыр ханым уйгыр давасының азыркы вазиите ва дуслык корпусыдан күтәдгән үмәтләрне баян кылды. Учрышыштан кин Рабия Кадыр ханым Швеция зиярат кылды. 29 январь Дуния уйгыр курултыы рәисе Рабия Кадыр ва муавин рәис Норвегиядә иде. Кертелә миссләр üstида Бейҗинга өзара талаш-тартыш ишеттерә торып аткан күчәлек хөкүмәт әрбаплар белән күчәлек әрздәрләр 2 февраль өзара келишеп, йортларга берлектә кайты. Зияртымыздың құбылқыған әрздарла вәкелі, vakili әсілді тәләп қыған төләм сомысыдың мәлім дәріжді вазгәшкәлігіні. Дайырләнің kechganligini түтіп tutib төләм to'lam мәлім ma'lum qismini qayturishga білдірді. bildirdi ағу есіста әлік oyillik ұйғыр dehqan temir yo'l qurilishi sababli terilg'u

Бірінші айның 24-ші күні Қытай өкіметі кейінгі 10 елді yıldа... Uyghur mağarpını Xtay çılaştırış kadımını yanımı tezleştirdiğalıgın aşkarladı. Plan karganda Xtay hükümeti 2020 yılı kadar Uyghur ili de Xtay bulmağın okuqçılarının 90%'i Xtay çı mektepladı okuyduğun aletini Kanada Uyghur Cemiyeti'nin reisi Rukiya Turduş hanım bütünlüğü asmalasiya kılış məqsedeki məzgür siyasetki karşı tedbir ilişinin mühim ve təxirsiz məsli bildirdi. Abdlikirim Uyğur Türkiyədəki 18-ci növbətlik biologiya müsabiqəsində birinci olub, Türkiyə boyunca biologiyada ən yaxşı 20 öqüvçi qətarıqə girən. Abdlikirim Uyğur Türkiyanın qərbirəki Manisa ölkəsi Şahsoda Məhəmməd Anatoliya tamlıq qətiməxtifinin 10-cu sinif öqüvçüsüdür. Məlum olduğu kimi, Abdlikirim Uyğurun atası 15 il burun Uyğur diyarından Türkiyəyə kəlib yerləşmişdi. Мәктеп модерия оғылың ғырайының етіше адылы керім ұйғыр бұқытым Маниса үлкісігі бақалатын қалқаралық биология мұсабықсығы қатныш үшін тәйірліқ көрсіғы таланған. 1 февраль Мисрның Каирә шәһәрдәге намаешчыларның саны 1 миллиондан эшеп кәткән. 100 000 гыйркым намаешчы Каирәдәге тәкъдир мәйданына төпленеп, президент Өсман Мубарахны Мисрдан йоқылышка чакырган. Хәбәрләрдә нәүәттә Мисрдагы өктिच кучларның вакытлы хөкүмәт өчен музакер башлаганлыгы баян кылынмакта. 9 көннән буен Мисрда дәвамнышып аткан каршылык намаешларының ялпыны Яман Катарлык араб әлләргене туташкан. Юкөрден әртәлек мөһим хабарыбызны бергә тасылып беттек. Келер кәтәм көришкәч аман булгагыз сезләр. Хәер хош.